Awn hikmat mayta' paunahun in ina' khaddaman dayn ha ama'. Unu in hikmat mayta' ina' in paunahun khaddaman ta dayn ha ama'? In agi sin manga ulama, awn tū taud niya hikmat. Hambuuk dayn ha manga hikmat hangkan subay ina' in pagbaktian malaggu' dayn ha ama', parahal sila karuwa pagbaktian da. Sabab laung niya sin tū ini. Nakananam siya juhud, nakananam siya gabbat, nakakanam siya taab, nasab, ha tū parkala'. Ha unu? Al-haml, hikaruwa al-wilada, hikatū at-tarbiyah. Hangkan mapatut in ina' pagbaktian labi dayn ha ama' ha tū. Hikaisa hikmat, nakananam tuud in ina' lugtu' iban laul labi dayn ha ama'. Nakananam in ina' lugtu', laul, hapus, labi dayn ha ama' ha tū ini. Wala' kiyananaman sin ama'. Hikaisa ha pagbulus. Ha pagbulus tuwan, kiyahatihan sin kita. Minsan pa biya' diin in parasahan niya bukun marayaw, atas sin ina' buntulun in kahalan niya. Mungis manga siya, bang siya mangiram na. Di' manga ha pagkaun, malingas ha pamaranan, malingas da ha kabutangan, malingas da ha katan hinang, ha sabab sin yaun kaw diyarang. Wala' ini kiyananaman sin ama'. Sa' in nakananam ina'. Maghihina' siya magsusung in adlaw. Minsan in kumaun, isuka niya. Minsan in umayuput sin baran, kapasaran niya. Minsan in humali-hali, matug, malawa' kaniya. Ha sabab timagna' yaun na kaw mikit duun kaniya. Ha waktu pa kaw nutpa, sambil nahinang kaw nutga diya kaw anak. Limabay in ina' mu kahinaan sambil kaw liyuyupan na. Ru, 4 bulan. Magsusung kaw magbubugak. 9 bulan kaw yaun diyara hi ina' mu. Manaw, matug, rumali, yaun da kaw tiyatanggung hi ina' mu. Yaun da kaw biyu' ha lawm pangandangan hi ina'. Wala' ini kiyananaman hi ama' mu. Hi ina' mu ra in nakananam. Dayn ha sabab yadtu subay siya in labi awla pagbaktian mu, dumiyu dayn kan ama' mu. Amu yadtu in hambuuk hikmat. Damikkiyan ha waktu siya hipag-anak. Sakupan natu', mag-agaw in ina' sin kabuhi' iban kamatay. Pila sadja in ina' miyatay? Pila sadja in ina' puas sin pag-anak, ipat ha hospital malugay. Piyagkasakupan natu'. Hangkan na dayn ha manga sarayaw-rayaw, ya kaw isab bana. Bang in anak asawa mu mag-anak, ayaw kaw migaraig niya. Bukun biya' katu' mag-anak pasaran. Panday dayn duun, subay kaw duun. Sabab nahinang kaw tuwan kusug niya. Amu in hipananam mu duun kaniya, hambuuk pa yadtu. Pag-iyanun sin Tuhan, وعاشروهن بالمعروف. Hambuuk pa pagmuasara mu pa asawa mu. In ha waktu siya mag-anak di' mu pasaran, yaun da kaw duun kaniya. Ay hipananam mu da isab kaniya in ikaw kiyasakitan biya' kaniya. Hipananam mu da isab kaniya in ikaw nagdukka-sitta biya' sin pagdukka-sitta niya. Bang niya kaw kita', kiyaulinan niya kaw, kiyadunguhan niya kaw, kiyahigung-higungan mu siya, kiyabulansangan mu siya, minsan in sakit kananaman niya hanggatus kumu' mahinang kahikman, ha sabab sin yaun kaw kita' niya. Na bang kaw wala' duun kaniya, yadtu kaw ha kalayuan, awn waktu, mangdada' siya, labi luba' bang kaw taga asawa pa dugaing. Mangdada' siya. Sila ini laung niya, matag ini hadja bang ha kasaddapan. Bang laung niya ha kabinsanaan na, kita' pa pasaran da aku. Wala' aku minsan iyunayan. Hangkan na sa tu kabaakan mu ha manga kitab fiqh. Dayn ha manga huquq al-zawjiyah, hak sin amu in asawa mu kaymu, bang in asawa mu malamma, ampa kabayaan niya di' kaw mig, duun kaw kaniya, ayaw kaw ig, ayaw kaw mig. Minsan pa kaw mag-usaha, Pasal na in usaha yan. Sabab mayta', hangkan niya tutuan, amu in panglaggu' mu duun kahalan parasahan kiyananaman niya. Katu' pasaran ta in asawa ta ha lawm hospital. Sa' in tinibaw, di' ta tibawun. Sabab na laung ta na aku ra in magbayad. Di' na, aku ra in magkaginisan. Tuwan, labi marayaw subay mu kuwan. Na labi na awn ha waktu siya mag-anak, mag-agaw sin kabuhi' iban kamatay, wala' na parasahan sin ikaw usug, ikaw ama', in nakaparasahan ina'. Bang in anak niya limatag na. Sambil in tanda' sin kugi panuysuy niya, paguwa' pa in anak niya makauyum na. Damikkiyan bang in anak niya umul 7 tahun na, mangarap da in ina'. Sana laung niya ha susungun mahinang in anak ku doktor. Sana ha susungun mahinang engineer. Sana ha susungun mahinang guru. Sana ha susungun mahinang alim. Mangarap na tuwan in ina'. Bang lumasag na in anak mahinang na sugul, in pangatud sin ina' bata'-bata' da masi in anak niya. Tanda' niya bang nahipagbaa kamangaran. Sakmitun niya magtimbag, aku na laung niya anak in duma, laung sin anak, malaggu' na ba aku ina', ayaw na ba. Sabab in pangatud niya masi bata' da. Awn waktu sungitan niya ha manga gitunggan. Sabab sin lasa pangatud niya masi bata' da. Bang yadtu matarasa umuwi' in anak niya magdukka sitta siya. Maglimpa-limpa ha kulangan. Madaran in pag-asubu ha unu na. Madaran in pag-asubu hisiyu in iban. Dayn ha sabab da laung sin ulama in atay niya malaggu'. Amu yaun in ina'. Hangkan siya palabihun pagbaktian dayn ha ama'. Hikaruwa, hikmat. In baran sin babai bukun biya' kusug. Biya' sin baran sin usug. In baran niya mahina'. Ha dalam bihaun pa in kahina'. Ha bihaun pa siya pa in kiyarihilan sin kapatut tu yaun mag-anak, magburus, iban sin magtarbiya ha kabata'. Parahal in baran niya mahina' bukun biya' usug. Dayn ha sabab yadtu subay siya. Hikatu, in amu in tu yaun duun kaniya ijbari, idtirari. Pagga bang ha usug ikhtiyari ra. In yaun wayruun tuud dapat asal kiyalukis kaniya. In magbihaun siya, mabaya' siya di' mabaya', asal bang siya makabak paghula', in makakinam siya mangiram, in makakinam magburus, in makakinam mag-anak. Sa' walaupun in usug, ikhtiyari ra kaniya. So, laung sin manga ulama ha tu ini, hikmat, subay in ina' makalabi pagkhaddaman tuwan sin anak dayn ha ama'.